maansei kaguayna guang kariulouna bammei khatni phuamling tuang chakhwang chubiumei, leader kaguayna tini kumna thuanc ku e, kaganv gaymei kumna tiilou dana. Na choir guay tini kumna daina thuanc ku e, than khang kaganv lau twmei tuang lu suan chuyna sualou e. Jisu ta zauc e tei, nang kata lui ni twmei tuang lat tei sualou the. Meic guayna thay kani the tei lwm gay e. Aniu sei, na RBCC Day of Prayer khou hei, guanlih khang karam kho ta samei tei exactly hei tei the. Jisu thei luina guanlih pat kho twmei tuang lulung hei aniu makum chamlou kho ta salou nimei tuang e. Kumna sei kum tuang swna RBCC tuang theme hei tui cho tei guanlih khang karam o twmei the. Na scripture reader rui palou kanmei kabam tei aniu thay khang ni the, Roman chapter 12 tuang verse 2 tei. Meic guayna how khang ni the. Asei hei butterfly talam menglouna bam hei tabui zaeng cho tui the, aniu guanlihmei tui di thu, mei tuang example hei piu rap rap pi zaeng khou ruina, mei tuang example hei laa bam tin the. Kalun kalaimei twmei hei. Sei tuang topic hei, panty, guanlihmei panty twmei hei tabui cho tui the, Ravguangc tuang chwnmei, Ravguangc rui kahawmei tuang thiak khou tatmei, mbaanv tuang kandih tuang lulung khou tatmei rap makmei kummei tiki Ravguangc tuang chwnmei khou, Ravguangc tuang chwnmei ti hei aniu kapah lana aniu choose swna tatmei e twmei tuang khou mata khatna kaphiatlou kho tw tuang e. Mei khou tabui cho tui tei, aniu kandih khou hei, how e, mbaanv khou hei, invisible pressure mpeyna nai e, aniu thay mak tuang. Aniu khou hei pressure naina bam e, aniu tuang panty khou hei, aniu tuang lungning khou, aniu tuang pi khou pressure naina bam e twmei thu khat si thay mak tuang, nai bam tuang. Kandih tuang tanamei tuang thiak khou, maansei guay tuang tanamei tuang thiak khou tei aniu guay tei zaeng zaengna thui gutlou khang twmei tuang lulung thu naina bam e tiki aniu mei tei thaylou makmei tuang zu nai e. Mei khou tabui bui khou nai bo tui tei aniu zauclou khou, number one khou hei, culture khou hei how e. Culture twpui ganv khou aniu tradition tuang culture tei ni e kummei tiki thu, aniu tuang practice, tingsaengna tat guangmei tuang practice tei e. Aniu tuang practice hei, tingkum ruh suina rap makmei, tingkum phay khat phay nei guang e tei practice guang e tei tuang nai tei culture guan the. Culture hei tabui tu khou rui kasiamh tuang cho twmei hei, latrik chamna bammei guay ruina thay suina thayna bam kan e. Tau, Middle East kandih khou hei, lungcmaan lungcmaumei, taanv si taanvmei nunc ti hei kadai swna, panganmei nunc ruina, nim kaduaina Jihudimei ni kumna taanc guang e tei sa e. Kakhuay naimeipui ta, kakhuay naimeipu ta, nim lana, taw kakuamloumei hei practice sw kanak guang the kumna kaniw tuang culture guan guan nang tuang e. Tingkum sing khat sing neimei ta practice guang rap khou thu, heikumhmei tuang kandih tuang culture ruina aniu guay ti hei kariak di the twmei khou thuiloumei tuang, aniu thu realize sw mak tuang. Na environment, aniu khou naina bammei tuang, agaeng zaeng aniu tuang rup rianmei kaguay, office khou taanna bam nuh e, school khou classroom khou bam nuh e, aniu tuang taanv taanv chammei colleagues guayna bam nuh e. Sw bammei kathiak ta ruina aniu guay ni lay kaluai rap ta khang nai tuang ke, aniu guay tu thaylou mak tuang. Rup rian kapah khou ruina tanamei tuang society khou tei aniu bou lu rapmei tuang nai tuang. Mi invisible pressure akhat naina bam tuang e. Na kathumhmei khou ruina social media. Social media hei ni aniu guay tei mpeyna khang aniu tuang lungning ta shape swloumei tuang khat nai. Thay tu thay mak ge aniu guay. Gyan tu ta mak khe aniu guay ti lungning ti hei, aniu tuang chwn ti hei zaeng zaengna tina biangloumei tuang, tina mold swloumei tuang akhat nai the. Na taw ganv khou hei social media khou ganv khat ta troll swmei hei tana hak bam tuang ni. Ramh mak khat taanc pat rap, lat sa swkailou rap, troll swmei hei mpeyna khang howna the. Viral ti tatlou lana ni khat khat ta, kalun de kummei, mipu lat ram sa tei kum ding e, nkumhmei tuang lat sa tei kum ding e, mi rammeipu lat sa tei kum e, leader swmeipu pastor pu lat tei kum e, kummei twmei hei trolling hei mpeyna tana bam tuang. Troll sw khou ruina thow kummei thu depression na kalungning ryanrakna phaeng pat ta thaymei na suicide sw kummei se mpeyna nai e. Tiki aniu guay ganv khat ta troll swmei hei kariak kumna ning tuang. Mei hei tabui tuang cho aniu tanamei tuang thiak khat themei khou ningloumei tuang khat nai the. Hei thei kum tipui zaeng khou ruina, zaeng zaeng zaengna aniu ti hei tu howlou mak, aniu tu thay mak ta aniu guay tei ramh khat khat ruina aniu guay tei kasiamhna bammei tuang, shape sw bammei tuang how tuang. Apostle Paul rui mei hei thay the. Kum tipui zaeng khou ruina, Roman chapter 12 verse 2 hei nangniw transform sw o, mbaanv tuang thiak lay nze riu tw bammei khou, mei hei suggestion na ramh mak ge khou tu battle cry, rih daw khang kawmei khat the. Do not be conformed. Mbaanv tuang thiak lay nze riu tiki thu, nangniw lungning kalai patna, ramh kaguayna kalai duak tu pat ru tw bammei khou, hei ta the. Aniu khou hei zauc tu, aniu panty khou khatlou zauc tu, gyan ta mana aniu hei, aniu tuang thiak kalai e twmei thay makna, kalai pat kamei mpeyna nai the. Society khou conform sw zaeng khou ruina transform sw tu bammei khou tabui zaeng cho ti thu, tingmik tingmik khou hei society thei kaluai tuang ni, Khrista thei kaluai tuang ni ramh khat khat thu everyday aniu guay hei kumna, Ravguangc thei luimei khou ni diang gut kamei nai, Ravguangc ta, Ravguangc lat pa diangmei guay ruina society kariu gaymei khou rui society ta tuang thiak kaluai kamei nai. Nang office khou taanv tatmei guay, government office khou katai swna taanv tatmei guay na lat sa e tw tuang nai kaniw tuang lat tei baihmei pu tuang e. Aniu ganv khou thu kumhmei tei, aniu tuang thiak khou thu kum swlou mak ge tei nuh mak ka tuang e, mi thiak kum o, kum o, kum o twmei tuang thiak hei society khou mei tei tina popularize swlou ramei tuang peyna nai. Aniu guay hei thow ta lay kaluaina bam tuang, society ta kaluaina bam tuang ni, Ravguangc ta, Khrista ta kaluaina bam tuang cho twmei aniu zauclou khou tuang e. Mbaanv thang thiak khou lay nzei riu tw bammei khou tabui tei cho, tabui tuang nai tin cho twna zauclou khou. Conform ta samei hei lay nzeimei twmei tabui cho tin thu, mbaanv tuang kandih tuang tanamei tuang thiak khou, kathiak khou kaguayna swn kaduailoumei, shape swloumei sa pi ta the. Aniu thai ramh akhat kasiamh ni khou hei template khat kasiamhlou figure khat, example mei bottle kummei tuang figure khou hei ramh kahuay khat patlou rap, taw ngal ke tikanglou tamei tang kummei ta rom ga rap ti thu, mei ta solid bottle kahak pat kani tuang the, mei tuang template khou guloumei lang hei. Mei kummei the conform samei thu mei kummei lungc khou tina press swloumei, mbaanv tuang lulungc khou, society khou tanamei tuang lungc khou tina press sw gut kaduailou lana, mei tei tikang pat pi ganv khou hei mbaanv tuang riak kahak thak patmei, mei tei conform swna bam khou. Akum tina cho, mei kum mbaanv tuang lulungc ta bam khou tabui cho ti thu, fallen values of the present age. Taw taw tuang tanana bammei hei value naimei khat the twna sanana bammei tuang. Tiki thu tana nuh makmei tuang thu tuang hei ti the. Taw kan hei akum sw bo, lat sa heimeipu ruina office khou ni thay mak ge, tabui khou ni thay mak ge. Kalat sa sa chuimei lana, kaihou tu heimaimei ni, mi nam tu heimaimei ti hei ningting the tu thina, ai leader khat sw ti thu kum nina ding e, tu ni tu bam khou ni ding e, kamei sw bam tuang ding ki. Nang ni ningting e twna, nang ni sw ni twna ti ramh khat sw ti du, kadak dak thu kum ti du, twmei tuang ni. Lat ne twmei aniu sa dang mak tuang. Value akhat kumna salou tuang. Mei hei corrupt swmei tuang value akhat e, swmei lulungc e de twmei ta salou mak khe na. Kum nina di the. Kandih tuang lulungc ta nang thu, taw kummei tuang survival of the fittest tw bammei tuang kaganv khou, khatni kakhang kakhang na swna bammei ganv khou hei, lungc thay khou tuang nai tu nang ni nang rav si tiu, nang rav patna lung tiu tw tuang thena. Chumhmei la nimei correction swlou dam mak tuang. Hei kummei hei aniu tu normalize swna bammei tuang the. Fallen values kummei ti the. Mei hei Jordan Peterson twna psychologist khat samei warped aesthetic twna sa e. Mei warped aesthetic samei tabui cho tina aesthetic value mei thu mpeyna thay bam khang the di ke. Distorted swloumei tuang aesthetic hei value hei tabui cho pi ganv khou, tat kamei ganv khou, Rommei tuang government ruina criminal akhat ta, paapmei sa pi ta the, crime taloumei, di riak khou nchui makmei nunc ti hei, nim gang kaduaina kaniw ta punishment tiimei hei, bank khat khat ti silou rana, agayna thu, dawna thu, ngam ngammei ring the, ngam ngammei thei the, daw, daw prat rui kaniw daw kei thu, daw sw thu nmei. Tiidawna tuang, tiidawna ngal kaniw guay thu enjoy swmei ta game zauhmei kumna zauc bam tuang. Bloody game ni, kumna mei ta. Kaniw thu enjoy sw themei ta. Na taw, UFC kummei ti hei ganv sa thumei hei zauc ping e Rom tuang le chammei ta sa bammei nai na ni. Ganv khat khat ta diangna zei diang krui rui lou nga ta game ngam the tu kummei sw bammei hei. Ganv sa zauc pingmei nai, ganv sa zauc nimei nai. Kumna, Second World War ganv khou Germany mei Nazi guay ruina Jihudimei guay ta nimtowna kaniw kum bo. Kaniw ta raymei hei, kaniw phay barefoot, footwear kazauh mana, khunggup sandal khat si kazauh mana, kaniw tanraeng tei gun ru khou kilometer gedou ti tat tuang, kalam makna ti tat ta bam hei, chuna ryanrana bammei the, zaucna kaniw thu enjoy sw tuang. Kaniw phay kagi chuap ngamna ra ngamna bammei na bam the, taro taro, nangniw bammei tei how gayna enjoy sw bammei tuang. Hei tei warped aesthetic. Moral values kani hei ti the. Ganv khat khat tuang sw bammei tei, how tuna bammei tei, la ne sa dam mak tuang. Ningtingmei twna sw bam tuang ding thi cho. Ni, swna bammei kaguay hei aniu aesthetic khang zauc palou taanv thena, mbaanv tuang gay makmei twmei khou hei ti the. Kage naimei twn ta mei thu chumh ding e, lan ding e, mei tei ramh makmei. Bai tap tam khou aniu aesthetic value khat nai kumna zauclou the. Fallen values khou aniu gangna bammei hei. Hei ti the. Taw taw tuang kaganv hei zauclou. Mei twn thu lan ding e de aniu khat sa pat ni mak ge. Nkai thu kawmei twmei ding thu kum bam khang ning tiki. Kariak tin di the, saekmei daihmei swna bammei kaguay. Kamei kum bammei, ai saekmei daihmei swna bam kummei bam se ai ni ramh khat. Ringnuh khang ramh kathiak khat li pi ta di the. Kathiak khat twmei kadui thiak cho. Nchumhmei tuang thiak khou ramh makmei ringnuh khang tw bammei tei. Hei ti the warped aesthetic tw bammei hei. Aniu zauclou khou taw taw tuang kandih khou hei mei kummei tuang lulung hei mpeyna tanana bammei tuang, conform swna bammei tuang nai the. Kum zaeng khou conform sw e ti thu, compromise sw thina. Mbaanv tuang lulung khou nang bammei tei tuang nai ti thu, mbaanv tuang value le nang compromise sw the. Kum ni tina di the. Kummei ti thu tabui thiak upai nai dat ni thina. Tabui thiak lung ni thina. Kumna kaikhunc ta sustain sw nina. Kumna tin the. Lat ni salou mak ni. Chumhmei lat ni twmei ni salou mak. Aniu zauclou khou mei tei nungaina lungcna bam dai. Nungai mak ge. Kaniw struggle, meic guayna struggle sw bam ngam de, kathu address khat swlou ti makna. Howard Hughes sameipu khat nai kani, Howard Hughes na meipu hei. Rey kan khou 17 ganv khou tuang pari kum di themei hei. Kaganv khou the kandih khou lungc gay liangmeipu ta saloumeipu the kamei hei. Aerospace scientist, aeroplane, rocket kummei tuang design swmeipu e tw sa e. Katuang business ni mpeyna success sw tuang. Kamei hei film producer sw e, Hollywood khou. Lungc gayna lungcna bammeipu hei. Katuang rana kakhang hei ramh guayna accumulate sw ni khit khit khit, kazanc tat ni khit khit. Maansei rui thaylouna bam de kazanc tat ni khit khit tuang. Lungc gayna bam de ki thu kading khou ta kakhang hei gay ni khit khitmei tuang pian zat makmei tuang nai tuang. Kham pi ganv khou thu. Kum ni tin ni the ai da sw ni ni bammei ganv hei kandih tuang value hei. Kandih rui identify swloumei twpui cho ti thu. Nang success sw tw nai tei syan gay khang. Nang zanc tat khang twmei khou tei emphasize mpeyna sw khou ruina kamei hei. Kham pi ganv khou hei. Karana pakduak da ngam makna, meic baihmei society khou kariu mak ge. Kalungning hei kumna dingsaek ngam makna karana kagamei lungning na kat consume swna, karana lock swlou e twna sa e. Kummei tuang pari nai, kumna kaneimei khou, heipu zanc hei, kadai swna gaanv guay thu thay suina thayna bam nu the. Kurt Cobain, mei guayna thayna bam khwang the. Rock band tuang, Nirvana tuang frontman pu ta the. Maansei guay ruina maansei millions, millions kata admire sw tuang. Kamei kum nina, Kurt Cobain kum ni e twna maansei kaguay twna gaanv kaguay hei kata admire swmei padik nai bam tuang. Ki karana kapanty tei karaeng tuang e pu ha. Akum tina, mbaanv rui thu nang fame and wealth, nang zanc tat rei tei, syan lan nai tei nang definition of success khou hei ti di the. Success define sw tan the na salou tuang. Kamei hei mei tei attain sw tang the kakhou khat chuzaenghmei mak tuang. Kumna interview khat khou karana sa na, Kurt Cobain rui samei, ai arana apanty ai karaeng e ta sa patmeipu e tu. Hei di kazanc tatmeipu khou. Kum tina kamei suicide sw kham da kamei tuang pari tei mpeyna sw e. Mbaanv tuang lulung khou thu hei the. Ramh akhat nang success sw khou tuang nai tei mei ta laa tow tuang. Ki thu pianmei thu nai zat zatmei thu ramh akhat achieve sw tow, ni kum sw tow tei pian makmei tuang mpeyna nai tuang. Hei tei kummei zaeng khou ruina Romans chapter 12 verse 2 khou hei. Nangniw thu mbaanv tuang thiak lay nzeih riu tw bammei khou hei ti the. Mbaanv tuang thiak rui thu nang khang hei mpeyna khang gay khang rana salou ni kumna ning bam nuh e tiki thu, kading gang tangc pui khou ramh khat si nai ni tuang ramh mak ge ti tuang. Kum e tiki thu, Bible rui sana bammei hei aniu guay ti hei, Ravguangc tuang lat ruina nangniw tuang lungning ta tina transform swlou, tii kalai duk duna nangniw tuang panty hei kalaimei tuang panty swna lung o samei tuang mei hei, nthuk liangmei tuang, khatni tingsaeng liangmei tuang, kaman kung liangmei tuang akhat the twna Bible rui salou the. Transformation twmei hei mei the. Nthu zauclou khou, asei hei, klak sa kamei tu kumna, mbaanv tuang lung hei thu, taw taw tuang kandih hei thu, success tw tei taw sa kumna syan lan gaymei, zanc tatmei, possession gaymei, kaiphun laphun e, bam khou nai city pum nai e, katuang bank account khou crore hei zu nai e, katuang business hei sector hei zu nai e. Kum kani ta success sw the twmei di the. Kakarana khang self pleasure naimei hei ti di the. Moral relativism. Mei thu tabui cho tw tei, kamei rui ning ning ningmei ta chum the. Ganv khat ta sw katuakmei ta nuh the twmei kataanc tho twmei tei, moral relativism. Akhang chum bam the. Kakhang lan se akhang chum themei ning thu taanc tho. Nang rui kahawmei tei taanc tho. Nang rui pian khang taanc tho. Mei tei di the twmei gay liangmei twna mbaanv tuang lulung akhat the. Kum zaeng khou aniu guay hei lungcna bammei hei, aniu guay hei Khristamei tuang mei akhat swna, actively aniu guay hei Ravguangc le twna spiritual being khou aniu guay hei spiritual tuang panty khou engage sw twmei gay tuang nai tei thu, rey reyna lungc bammei tw tuang nai tei thu aniu guay ti hei mbaanv tuang lulung khou guay tina lay nzeilou nuhmei tuang, thui galou nuhmei tuang mpeyna nai e tuang e. Hei ti the. Mbaanv tuang lulung ruina thu, nang lungc gay khou tw tuang nai tei kum nina de, nang tuang identity nai khou tuang nai tei kum nina de, nchumh khou tw tuang nai tei kum nina de twmei nang mpeyna naina bam e. Ramh thayna lung mak ge tw tuang nai tei mei khou tei aniu sakam swlou puni e twna salou nimei tuang e, hei ti rap ti the. Kumni thu, tabui zaeng, aniu guay ti hei mbaanv khou lay nzeih riu twna sana bam khou tabui sw tin cho zauclou khou, conform sw mbaanv tuang thiak khou lay nzeih pi ganv khou aniu khou bowlou rumei tei mpeyna nai e. Na Enron ta kawmei tuang company hei, corporate khat America khou nai kamei tuang pari the. Mei hei energy corporate khat e tw sa e. Mei energy corporate hei tabui cho pi ganv khou hei, solar tuang ni the, baibaihmei tuang, coal mine tuang ni the, baibaihmei hei electricity tii patna bammei kaguay, nuclear tuang kaguay ta lana, daic thau khang, saeng thau daic thau khang tii pat bammei tuang energy company khat the. Mei hei kandih kapwm chai pat the. India khou ni mei tei pat tuang the twna sa e. Maharashtra khou Enron tuang hei khat the centre India khou swna inquire pat ling lina government le twna sign swna lou tuang the. Swna lou pi ganv khou hei kaniw tuang executive kawmei guay hei accountability mak thau the. Kalam thu mei tuang company ruina syan taanvmei charin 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 taanv guang twmei thu. Kum pi ganv khou hei lungc gay khou tu tuang nai tei ai success sw khou ata chakhwang swlou khou tu tuang nai tei thu, kandih khou society khou ata chakhwang swlou kandu tu tuang nai tei thu ai syan gay nina de, atuang account khou hei zu nai nina de twmei hei kaniw lungning khou mpeyna executive guay tei nai tuang. Kum ni tei CEO tei tithay makna account swmei ganv khou tei kaniw transparent sw mak khe, mathang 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 kumna how tu nu how tu the. CEO pu ni kum the, accountable sw mak khe, kum timei thu Enron company hei pura bankrupt swna thei kan the. Kandih kapwm khou patna chai pat ni khang twna bammei tuang company tei conform sw khou ruina taw sa kumna dai kummei company hei thei kamei how e. Germany mei tuang writer Christopher Marlowe sameipu tuang hylou play khat, Doctor Faustus samei tuang play khat nai. Meipu hei tabui sw bam khang khou, ningting tuang kamei ha, ningting ni ningting, syan lan ni nai, kakhou ramh twmei nai tuang kummei thu kati hei Doctor Faustus twmei zanc hei society khou kazanc hei chu kei khit kei khitmei thu, kazanc tat khit kei thau twmei kamei hei maansei tuang attention tei kamei hei addict sw khit kei thau tuang. Kamei ganv thau kei puni di the, kum puni the mei thay the, ngurap pi ganv khou kamei hei kum sw khou tu, ai hei atuang azanc tatmei, atuang fame and wealth naina bammei, zanc tatmei, syan lanmei kaguay nai bammei tei maansei rui chakhwang swlou puni ding the, tidai kei khe thau khou, syan lan hei tidai kei khe thau khou, kazanc hei titat kei khe thau khou na ning tuang. Kumna kamei hei Mephistopheles tuang cho meipu khat, meipu hei Seitaan zanc the tei devil, meipu khou tei contract sign sw tuang. Pari de, contract sign swmei khou kum pang khou, nang tuang, Seitaan tuang magical power kaguay ta akhang tiilou o tw tuang. Kum khou Seitaan rui samei hei, Seitaan tuang ngam kaguay magical power kaguay ta tiilou puni the, ki thu nang tuang bumaengc ta akhang tii o tw tuang. Kummei khou nei Doctor Faustus rui samei hei, gay the, abumaengc khou nang khang di the, ki thu ai lungcna bam khou hei nang tuang ngam kaguay ta tiilou tho. Tiilou khang twpui ganv khou khat ruina gang sa the tei, Doctor le, nang mei thiak tu swlou gay mak khe. Kum cho, khamhmei khou nang tuang panty hei gayna lung ni tuang ramh mak ge. Nang neih khat tu sansimei sw puni pui ganv khou kamei kakhan the. Kakhan e ki thu kamei hei kagam kagam hei, ai ta chakhwang swlou khou tu nai tei ai azanc tat nina de. Maansei guay rui ata ping kan tuang nai tei ai ngam nai nina de. Maansei guay rui ata chakhwang swlou khou tu nai tei atuang syan dui nai nina de ke. Kum kan diu ai lung bam bi tak thu, pianna lung ni de twmei khou tei kamei swlou the. Sign swloumei tei, kabumaengc hei zuanc tulou the. Seitaan ta kakhang hei ngam tiilou thena, kamei tat tat bam khou magic hei sanana bam the. Maansei guay rui kati thuanc kulou the, kamei tei ngak the. Doctor Faustus twmei hei mpeyna khang tana hakna swna bam e. Ki thu katuang panty hei ryanra khit khe khit kham pi ganv khou, katuang panty hei mpeyna khang kauh nganvmei tuang lulung khou, maansei rui zauc kauh hakmei tuang lulung khou lungcna bam the. Kummei ki kamei kham pi ganv khou saloumei tuang lat the ta sa e. Tabui cho ping khou, syan lan khatni zanc tatmei kaguay rui akhang ramh kaguayna promise lou e. Kummei tiki thu ramh khat si tiiloumei ta tuang ni. Fame and wealth promised me everything, but gave me nothing. Twmei salou du e tw sa e. Kum tina the. Aniu guay zauc zauc khou, aniu zauclou, nchumhmei le, temporary gain. Mei hei aniu tabui ta zaucna bam tuang cho, tabui ta value swna bam tuang cho. Nchumhmei tei nchumhmei de tw sa ni bam tuang ni. Kading kakhan khou kandih khou tanahmei tuang thiak the ke ningna bam tuang cho. Aniu hei suai nimei tuang naina bam tuang cho zauclou khou. Heikum tu pi zaeng khou ruina Bible na san bammei First John chapter 2 verse 15 khou samei tei, nangniw mbaanv ta khatni mbaanv khou nai bammei kaguay ta nangniw kahaw riu tw sa na. Mbaanv tuang puat guay tei ni nangniw nzian riu, mbaanv tei ni nzian riu. Kalam kiu thu, nangniw mbaanv tuang puat kaguay tei nang nzian the ta tuang nai tei, Pu Ravguangc tuang nzianmei thu nang khou mak khe tw sa tuang. Pu Ravguangc tuang nzianmei nang khou mak khe tw bam khou kum tina the. Tau Doctor Faustus tuang pri tei, mbaanv tuang nzian khou ruina kamei hei Ravguangc ta nzian mak khe. Katuang bumaengc nganvna, katuang soul, katuang kadu nganvna nthiammei khang zuanc tulou khang, bandalou khang, kuang mana bandalou bammei tei Ravguangc tuang nzianmei tei mak tan the. Bible rui samei tei, mbaanv tuang ta khatni mbaanv khou nai bammei kaguay ni tei khat si kahaw riu de tw sa bam khou hei tei e. Aniu practice swna bammei hei titna de tw bam nuh e, meic thay mak ge tw bam nuh e. Tiki thu aniu guay lungning khou struggle titna tw nai kan de. Ai sana bammei hei latmei tuang taanv de, latmei tuang lat de. Kummei tiki thu mei hei ai integrity naina kum kani di the twmei tuang tat pat ngam mak ge tuang nai ti thu, neih khat thu aniu bou puni de ti tuang e. Aniu hei ni mbaanv tuang lulung naina bammei khou, maansei rui howmei ta mei thu minor de, mei thu neih khatna de, mei thu Theiduak tu ramh mak ge ta aniu hei. Latmei tuang thiak tei, theiduak mak ge, theiduak mak ge tw bammei tei thu neih khat thu zay kei puni e. Neih khat thu aniu guay ni kabiu dai kabiu puni e. Kummei zaeng khe mbaanv tuang tei lay nzay riu tw bammei khou katitnamei puat sini tu tuang e. Mbaanv rui mei tei theiduak mak ge tw bam si thu mei tei nang khang tu theiduak de. Mei tei compromise sw mak ge twmei hei aniu guay ding tipna dinglou kage nai e tw tuang e. Ai ni meic rup meic rian swna tina guang pi ganv khou gaanv di the twna patna bammei ganv khou meic rup meic rian thiammei tuang peyna nai e. Ai hei lat tu sa raumei tei thu nang tei lat ni sa rau. Maansei guay rui nang tei lwm e. Kummei kha thu nang kakhatna zauc o hei swna. Tabui swna, nang hei ni sa ni tu mak, ramh ni sw mak, kumna bammei hei gay hak the. Kummei ki taw taw tuang kandih khou thu mei tei nang the baina ninglou kani di the sa tuang. Akum swna tiki nang tei homo e tei ninglou ti mei hei thina si. Kadak dak tu ti do, kadak dak zang ti do, kadak dak tu kum lam kei ti do hei thina. Meic pammei guay na tingmik pummei sa guang ping khou hei kinglou rana sw guangmei tuang ganv ni nai ni. Class sakmei verb aesthetic bammei tei, mei tei aesthetic kumna ning kadat diklou dat tina tanamei di the rap ping khou Bible tuang lat, mbaanv ta nzian riu, khatni mbaanv tuang kaguay ta nangniw kahaw riu. Kalam thu Ravguangc tuang nzianmei mei tei mak e twna sa bammei tei hei di the. Aniu zauc sina zauclou khou mbaanv tuang lulung khou conform sw ri tho ki thu aniu tuang lungning hei tiklai padi khou tw tuang e. Zauclou khou aniu tuang lat hei question khatna than khou, aniu hei asei asei guangna bammei hei tabui tuang area khou aniu tuang panty khou hei Jisu Khrista ta lui bo, khatni mbaanv tuang thiak khou aniu ti hei lay nzay bam bo twmei zauclou khou. Atuang lat sa khou hei mbaanv tuang thiak khou ai lay nzayna bam tuang ni, atuang taanv khou kum bam tuang ni. Example, atuang taanv swna taanv chui de, taanv swna thu lwmnuhmei mei swna taanna bam e ki lat sa hei thu mbaanv tuang thiak khou tat bam e tw tuang ni. Taanv tu suai mak ge, lwmnuh hakmei tuang taanv taanv bam di thu lat sa hei thu nkhat ta kau phut phi ganv sw nthau lun thay mak, lungning kabiu mlak na rana kau pat guang tuang ni. Tabui tuang area khou cho aniu kalai kage naimei aniu zauclou khou. Maansei kumhmei ni mak tuang ramh mak ge ni. Lat sa thu gay hak tiki thu kataanv swnuh mak twmei nai. Thau lat sa hei swnuh mak, kingnuh mak ki taanv thu taanv chuimei nai ni. Consistent swmei tuang peyna nai e. Tabui tuang area khou cho Khrista ta luimei, tabui tuang area khou cho aniu hei mbaanv tuang lulung ta luimei twmei identify swlou khou. Nangniw tuang lungning tei tii kalai pat ru, tina guanlih pat ru na sa bam khou. Bible rui samei tei guanlih pat nimei hei Ravguangc tuang nangniw tuang lungning tei tii kalai rey hing de ta sa e. Guanlihmei transformation twmei tabui cho tei kalung khou ni inside out change. Kapaeng khou ni kalung khou ni kalun khana color kaneimei ramhmei kalung khou bai kapaeng khou bai twmei ramh makmei hei tei the. Na transform ta samei hei bai tap ta patmei tuang lulung akhat hei tei sa tuang e. Aniu zauclou khou, kupui tei talam pei guan dat pi ganv khou katuang thiak tei tina bai mak e tw mak ge. Something niw bai tap tamei pat kan tuang di the. Mei hei tabui cho khou Apostle Paul le John Newton tuang aniu zauclou khou. Apostle Paul hei Christianmei ta zauczihmeipu e. Saul ta kau bammei khou Christianmei guay ta dawluai daw tiatna sw bammeipu e. Tiki thu Jisu Khrista twmei encounter sw pi ganv khou hei Khrista zaeng khou rui kamei hei kata rai riu kahou dat katina, Khrista zanc sandok ta bam khou ruina, Khrista zaeng khou rui kamei martyr sw kamei, Khrista zaeng khou rui kamei thei dat kanmeipu khat e. Bai tap direction tei bai katuang ni rey kathu, Khristamei nunc ta kamei rai riuna bammei thu, kamei Khristamei guan dat rap ke kata rai riu guang dat thina. Kumna John Newton, aniu hymn writer the, Amazing Grace aniu swan nunc tana bammei Sarinpui Zauzian twmei swan bampu e. Kamei rui hyloumei tuang lu hei kamei hei businessman akhat swna bam e, slave trader, bang ruina bammei tuang kaganv khou Africa khou rui meic miwmei nunc ta bang khang swna nim lana, England khou, Europe khou, America khou zuanc tatna bammei maansei khat ta zuanc bang khang swna zuanc ta bammeipu khat the. Meipu hei bang swna swna sw bammeipu hei kamei hei syan taanna bammei khou ni bang ruina bang ti hei zuanc bam khou ruina syan taanv tuang de. Na bang tuang trading khou hei, slave trading khou investor daic liangmei khat e twmei John Newton hei. Kamei ki khamh khou thu kamei hei Khrista ta laaloupui nungc hei kamei hei laanv the mei tha how pat thina. Kumna kamei hei laanv the twmei na thak rap twmei na rap makmei, bang twmei hei ruai dat nuh mak khe, bang twmei zuanc dat nuh mak khe twmei hei abolitionist, slavery bang twmei hei nai nuh mak khe twmei khou campaign daic ranna sw bammeipu khat e. Kamei karana thay tina ai hei Sarinmei tuang pari the, ai phuam ding themei how puna Amazing Grace hi patloumeipu e. Martin Luther tuang pri ni sw e. Kalai pat pi ganv khou hei violence na protest sw mak ge, civil rights movement ganv khou tei non-violence khou ruina rih ngam kamei tei how e. India khou ni Mahatma Gandhi ruina non-violent tuang means khou ruina rih ngam kamei tei howlou the. Transform sw patmei tuang khat kiu hei ti the. Na aniu spiritual point bumaengh zat ta zauclou e tei tabui cho, transformation twmei hei internally kahou rey tuang e. Kalung khou rui kahou tuang e. Aniu lungning khou, aniu tuang chwn khou kahou rey e. Aniu chwn khou kahou e tw tuang nai tei thu kapaeng ni kalai pat the. Aniu chwn khou kalai mak ki thu kapaeng khou thu kalaimei lun sw tu ti thu mei tei tingsaeng mak ge, matak khatna khang de. Mata khat mei, mei mansei how si lang pung e twmei khou kalailou bam nuh e. Mansei how dam rap kalun khana, simai pinmei tu kumna twmei kum de ni, patlou dat tei kum kuan ruai twmei khou, pin bammei ning thu ting. Mansei rui na, society rui nuh makpui dak khou thu khaeng khat, ganv sw ganv thau nan hu khou thu khaeng khat. Bam dam rap kalun khana gang rap. Hei ti the. Lungning khou kalai kage naimei twmei kum Bible rui address bammei hei ti the. Kumna thu mei hei tabui tuang thiak swna aniu practically kalai khou na, Ravguangc tuang lat tei aniu kathai chuyna bam kage nai e tw tuang e. Ravguangc tuang lat tei kathai swna bam e tw tuang nai ti thu, Ravguangc tuang lat rui na aniu ki tuang thinking, aniu ki tuang chwn ti hei tii kalailou e. Tii kalailoumei pi ganv khou hei, ramh twmei hei aniu chwn hei kalaimei twmei how pat puni e tw tuang the. Na kalumna bammei, Ravguangc tuang lat tei study swna bammei, kalummei twmei hei aniu actively engage bam kage nai e. Na kala tu pastor rui na invitation tii kamei tei mpeyna gay hei ta ai ninglou e. Bible study khang kamei rui open invitation tiilouna bammei hei, Ravguangc tuang lat ti hei aniu guay kathai kathai guang ping khou aniu guay tuang thinking pattern hei bai pat puni e. Kandih tuang kummei tei film star nunc tei, lungc gay chingkhiumei nunc tei, businessman nunc tei, business swmei sina dungc kariu e tw tuang nai tei, business tuang minded aniu guay tini tina shape swlou e. Sports person na dungc e tei sports tuang pri sina aniu guay swlou e. Aniu tuang lungning tei thinking pattern kum sw e. Ravguangc tuang lat tei aniu kathai e tw tuang nai ti thu, aniu hei ni Ravguangc tuang lulung tei aniu how puni e tw tuang e. Aniu tuang pattern hei kumna bai pat puni e tw tuang e. Na Christian community, aniu hei Christianmei guay le tu bam kariu tan tanmei, lwmloumei guay le twna kaganv gayna kariumei twmei ni mpeyna khang kage naimei khat the, aniu kalai khou tw tuang nai the. Kumna aniu sana bammei tei, bam kariu riumei thiak khou tei, society tuang tei, kaihow tanmei tuang thiak nunc thei bam kariu tw nai the, mei nunc tuang thiak ta aniu ni kaluai puni de. Nchumhzihmei tuang thiak khou sa bammei nunc tuang society khou kariu e tei, aniu lungning ni automatically kalai pat puni de. Kalam kiu thu, aniu khou guang tam makmei ta, lwmloumei ngasek guay thu nang khou guang tam mak ge twmei correction swloumei tuang nai tuang. Correction twmei khou verbally correction sw mak si thu aniu rana how pat tuang. Music heimei nunc daeng khou lu, artist nunc daeng khou bammei tuang nai tei, singer nunc tuang daeng khou bammei tuang nai tei thu, lu tuang pari sina ra ping khou mei lungning hei, lu khou kumna tune sw e. Music khou, o, kum tipui za re, kum tipui za re twmei tuang, lu suanmei kum nimei za re, lu hy nimei kum nimei za re, poetic tuang, poetical swmei tuang sek kage ge nai tipui za re, kum za re, nai guang tuang. Pattern kasiamhloumei hei ti the. Sam bam tu mak simei tuang nai tuang hei ti the. Kumna aniu kalai khang twmei kage naimei khou e. Heimei kha rui dinhmei thu tabui cho tw tuang nai ti thu, transformation guanlih patmei, kalai patmei twmei hei one time event ramh mak ge. Ki thu process, ongoing process de ki tuang e. Asei hei ai Khrista ta laa tuang the, Bible pa the tw nganv lak kena, ai Christianmei the tw nganv lak kena, khunpu khou lak zaeng ai lat gay bam di ta tuang nai tei, kakhan gay nai the. Ai Christianmei de twna sa bam nganv lak kena, alung pumtanna, anow ana ta alung pumna ai aphay ban thau bam di ta tuang nai tei, kakhan kai nai. Nang tuang thiak khou tabui sw bam tuang. Bible pa bam de, Christianmei de twna claim sw bam de, kalumna bam de, kummei tiki, atuang latsa lou swan ganv khat ta phut tan, atuang latsa hei rukhu raumei tuang lat sina sa bam, kingnuhmei tuang lat sina sa bam tuang nai tei check sw kage nai. Kalam khou twmei process de. Tingmik pum aniu tat bam numei tuang chaeng kam de mei hei. Kalaimei twmei hei one time event ramh mak ge. Asei kalumlou the, Jisu ta ai laatow the, luai the twmei ramh mak ge. Jisu ta laatow e tw nai ta tingmik pummei tei process, ongoing process mei tei renew sw tan tana bam khang kage nai tw tuang e. Christianmei swna swna kaihowlou guat tumei tuang chwn tu thu, kalai pat mak khe tuang nai ti thu, nuh mak khe. Indicator hei the. Nang khou kalai chang the tw tuang nai ti thu nang panty khou kahow pan the. Rey khou taanv, taanv taanc dat lak khe twmei na aniu revival lu swna bammei tei hei ti the. Taanv dat mak khang process, ongoing process. Tabui bui rak khou tatna bam puni. Mbaanv tuang lulung khou tatna bam puni, mbaanv tuang thiak kaluai dat mak. Kaihowlou guat tumei guay le ta dungc cham bam tini kaniw tuang thiak ta aniu akhou influence tii gut dat mak. Bai tap tamei tuang thiak ta hei ti the. Hei practical habits hei tabui sw tw tei, nchumhmei ta, latmei ta nchumhmei rui tina replace loumei. Khatni taw hei taw ta sa kumna kaganv kaganv khou entertainment, news, social media mei hei aniu filter sw chuina sw kage nai. Cloud sa kamei ta kumna taw ganv hei ganv khat khat ta troll sw twmei tei thu nungai mak tu nai na. Trolling swmei hei a form of entertainment akhat de thina. Ganv khat khat ta sa kasimei chanui bai bam thina taw hei. Tabui tuang lulung cho, aniu tuang lungcna bammei tuang society hei. Ganv khat comedy the thau, stand up comedian guay ta YouTube zauc tei how e. Lat ta belat latmei tuang vulgar sw hakmei tuang meic king nuh nuhmei, napui nara, tuna ganv, alau nunc king nuhmei lat rana sana bam tuang. Mei sana bammei lat the nui ni the tuang thina. Chap chammei chanui the mei ta king nuh bammei tuang nai the ni. Social media khou mei tanakna bam e, mei filter sw pey ni nai e. Aniu tuang lungning ti hei, tabui ruina feeding swna bam tuang. Ravguangc tuang lat ruina feed swna bam tuang ni. Latmei, taw social media ruina, baibaihmei entertainment aniu guay tei feeding swna bam tuang cho twmei zauclou khou. Kummei tei thu aniu guay hei tingmik pum, Ravguangc tuang lat khou engage sw tan tana bam khou. Lwmloumei guay le engage swlou tan tana bam khou. Ravguangc le ta aniu quiet time la tan tana bam khou. La tu choir guay rui sa swanlou kummei lu tei, Jisu tei nang zauc tei kata lui puni tw bam khou Jisu ta zauc tan tan kage nai e. Jisu tuang thiak khou kaluai kage nai e tw tuang e. Na R.C. Sproul rui saloumei nai. Nang tuang, nang rui kakhanhmei tei, thinking right, we cannot live right ni unless we think right. Nang ruina kakhanhmei ta chumhna kakhanh ta mak sa nang lungmei tuang thiak hei khat se chumhna lung ngam ni tuang ramh mak ge sa tuang. Everything starts here in the mind ni. Nang tuang thinking hei chumh mak san thu nang ram lung tei khat se chumh ngam ni tuang ramh mak ge sana bammei the. Kumni thu aniu hei tikalai khang kage naimei khou Bible khou pana lungning e tikalai o na sa. Kumni thu tikalaimei tuang kathay khou tabui cho, aniu how e. Ravguangc tuang chwn khou tabui cho twmei thay puni sa na. Ravguangc tuang chwn khou tabui cho twmei thay puni, nthuihmei khou tabui cho twmei thay puni. Ravguangc tuang chwn thay mak khou rui taw hei mpeyna problem patna bam gay tuang the. Confusion naina bam gay tuang the. Clarity mak khou ruina, spiritual maturity makmei twmei hei ni hei the. Aniu taw taw hei lat gay lulungna bammei, kuaklou ngam makmei tuang lulungna naina bammei, kakaina kasai lat gayna bammei khou tabui zaeng khou rui cho, bumaengh zat tu maturity mak khou rui na. Bumaengh khou hei spiritual maturity mak rap tu pi ganv khou hei, aniu alau ta rap pi ganv khou hei khat khat ta ningai sw khiam thau the. Khat khat ta claim sw khiam thau the, right se claim sw thau the. Ai ramh thay ti mak na e kuaklou thu twmei tuang chwn khat si mak e. Kapui kapu ruina kana tei kuaklou ngam e akum sw twna. Kapui kapu ta kana tuang level khou rap mak tuang. Kapui kapu tuang thinking thu ngana tuang thinking le bai tap tau e kummei thu kamei rui thay ti mak na e. Na kuakloumei ganv na e. Discipline swmei ganv khou sw e. Kuaklou nuhmei ganv khou kuaklou e. Spiritual maturity mak khou rui aniu Ruangmei kailuang nunc guay lat gayna bammei hei tabui zaeng khou rui cho, mature sw makpui zaeng khou rui e. Mbaanv tuang lulung ta pura line zayna bam khou rui e. Kathay tei kala sa kummei John Newton khatni Apostle Paul kanei hei pura example khat the. John Newton ruina bang ruaina bammeipu ruina, bang tuang laengguan ta bammeipu ruina, taw thu nuh mak ding the, karana how rap ping khou ai hei suai ding the twmei thay rap ping khou, sarinpui zauzian adih gay cho ai kumhmei ta gulou tu kum si. Kamei ai kumhmei ta ta bammei khou wretch ni, a wretch like me bammei khou sarinmei ram phuam phuam kummei tuang the kamei karana how tuang. Kiu thu slave trading bang laengguan bam khou thu kamei mei tei howlou mak tuang. Khrista ta laatow rap khou mei tei how pat tuang e na. Kummei zaeng khou rui aniu guay ni Ravguangc tuang lat rui ta aniu guay hei tingmik pum kathay lun tana bammei tei how than thiak themei ni how pat puni. Apostle Paul tuang panty tei aniu how e. Hei ti the. Mi rammei rui how makmei tei aniu how puni the. Berlin Wall kapang kamei tuang lam tei aniu sw e. Communist Cold War tuang ganv khou hei Germany hei country kanei khang, West Germany, East Germany khang divide swlou e ta sa e. Kummei tiki thu Cold War ganv khou hei chuzaenghmei khat si mak tuang aniu Cold War nai ni. Cold War hei aniu kaigeylou ning khou ni nai de. Kaigeylou ning khang khat khat ta boundary zaeng khou rui nungai mak rap pi ganv khou tat pat rap ti te, ramh khat si akai kaigeimeipu ruina kalam khat si mak, katuang intention khat si makna try ta gamh se, akai khou gut e tabui zauc ni lan cho, lungning si thau rey tam ni. Akumh tuang cho meipu try gut kathup e. Nang kaina deng kha try gut kathup mei tabui tuang cho gutna kakhi than ro. Cold War si khat mei tei ruina suspicious swmei tuang lungning rana pat tuang. Germany hei ni chana puna de, country khatna de, lat khatna samei culture khatnamei de kiu thu East Germany, West Germany hei ideology bai twmei thu Cold War nai the. Christianmei kaguay ruina kalum the twna sa e. Kalumna aniu hei chana puna de, khatna sa lung nina de twna Saint Nicholas Cathedral mei khou ravkai khou gangna lwmloumei kaguay hei kasing gayna kalummei tw sa e. Chana puna zian thay khouna kalumna bammei hei kandih kaneimei East West guay kalum thau ping khou Ravguangc rui sarinmei taanv taloumei Berlin Wall tei dap khay the. Country khat swna, kandih khatna swna, chana puna sa lung kariu dat le khou lungna bam e. Taw hei Germany kandih khatna swna lungna bam e. Discern swmei tuang ram gay khou se khatni aniu lungning tina renew swloumei ram gay khou khat khat ta lwmsina bammei phaan khou ruina, lwmsimei phaan tei tizayna ngak tina ai rui lwmsina bammeipu the, achana puna sa lung dat ngam tina aniu tuang lungning tii kalai rap pi ganv khou, Ravguangc rui tii kalai rap pi ganv khou hei ti the. Zauclou khou aniu lungning hei tii kalai the tw tuang nai tei meic baihmei rui how makmei tei aniu how rey e tuang e. Meic baihmei rui miss swloumei tei how tang ngam makmei tei aniu howlou e. Meic baihmei khang tu chin kumna misty sw hakna how tang mu nuh e kummei ki thu renew swloumei tuang kalaimei tuang panty ruina zaucmei ta than thiak thana how e tw tuang e. Kummei zaeng khou ruina aniu zauclou numei thu aniu lungning hei kalai e tw tuang nai ti thu Ravguangc tuang chwn khou tabui chutmei automatically thay kani de. Kalai ni pi tuang, kalai ni pi tuang mei pat kani tuang de. Kalai o ta sa tu mak se automatically karana kum pat rap tu kani tuang. Tiki kum makna paeng kazaeng khou na kasiamhmei twmei thu tabui nungc si gayna tuang ramh mak ge. Nang tingkum khat rehab khou khat pu bammei khat nai e. Meipu kumna ai ni rehab khat ka visit swlou tuang pari ra tiki kamei sa na, nang hei rehab khou bammei tingkum zu tha ki tingkum kanei tang the, atuang panty peyna kalai the twna sa tuang. Tabui ram kalai kalai bo tiki, charynmei ram kalai di the. Ai apui apu tu ni thuanc ku de, hei tuang bam khou bammei zaeng khou rui na sa tuang. Kapui kapu tu kamei thuanc ku e, rehab khou louna. Ai nuan mak ge twna sa e. Kummei tiki thu tabui zaeng cho sa ki, rules and regulations strict sw hak ta bind kum sw ni nai, kum sw ni trap pi ganv khou, ai kumna bam kan the, rehab khou bam dan tan kan the. Tabui swna, rehab khou lat patlou e tw tuang nai thu ai thu ring dan tuang mak ge, thei kan tuang the. Nisa rui na, drugs na ai thu thei kan tuang the, hei tina si. Counselling swna bammei khat, apammei na khat, Nagaland mei na rui salou e. Sana le, nang taw ringna bammei kum ti thu, rules and regulation, external factor rui nang ta bound sw bam tei nang ringna bam tuang de ni. Paeng parap tei ta internal kalai mak ge tw nung nai ti thu, thei puni di ke. Thow rui nang ta zaucsin tan tan mak ngam puni bo nang thei mak san. Sa bam kamei kakhan mak mak e na. Ntana sa e sana, kum chang the. Alung khou rui kalai tamei ti thu ai thu, taw ai ringna bammei hei paeng khou rui na external pressure pana rui na ai ringna bammei tuang de. Rule kum mak khe, nang tu mature swmei mei the, nang ta lwm gay the, nang freedom swna pat thuna dat galou tei ai thu thei puang ding the. Hei the. Kalung khou kalai mak ge tw ngai thu kasiamh sing sani bamna khat si kasiamh ngam tu ra mak ge. Taw sa kumna kading kading khou na rule nai naimei tu ni ta aniu chakhwang swlou puni rule mak ra dat zet. Back khu ni back tiat twmei khou. Kumna mi zaeng khou rui na, kalaimei twmei nai ti thu, Ravguangc tuang chwn hei tabui sw mei how than thiak tei thek pat khou kalai ni rap ta kani tuang de. Kalung khou kalai ta paeng khou hei kasiamh thuy mak si kumna pat kani tuang de. Kummei zaeng khou rui asei zauclou khou, mbaanv tuang thiak khou conform swmei thu siu the. Kalam kiu thu maansei guay rui tana bam timei thu, maansei guay rui thuanc kulou ding thina. Gay the thuanc ku the nang ni sw bam pu ding ti hui, appreciate swlou the. Tiki transform swmei twmei thu kaganv lamei bam nuh e. Transform swmei thu Ravguangc ta tii pialou e. Khatni aniu khang legacy mpeyna naina bam e. Aniu kakhatlou zauc khou, asei lungcna bammei khou, mbaanv tuang thiak khou aniu kaluai khang ni, aniu tuang chwn tii kalai khang cho. Kandih khou tanamei ti tikina kandihmei tuang tanamei rui aniu guay ta bind swna bammei tuang ni, mei tuang aniu succumb swlou bam khang ni, kalai khang cho twmei zauclou khou. Mei tuang khou naina bammei tw tuang nai ti thu aniu zauclou khou tw tuang e. Nang hei Khrista thei lui ni de twmei khou nangniw ngam dai, kau pat ngam ban dai twmei aniu khalou khou. Ai twmei maansei hei tabui bui sw bam se kandih khou tatna bam khwan sini, mbaanvmei guay le tatna bam sini, ai thu Khristamei de, Khrista tei lui ni de twmei tuang decision hei laa ngam khang hei, nang bau dai, nang laa ngam puni dai twmei khatlou zauc khou tw tuang e. Kalam kiu thu mbaanv tuang lungc khou tatna bammei de, class Doctor Faustus tei kumna, khamhmei khou aniu regret sw puni e. Kaganv ri pi ganv khou regret swmei twmei thu khat si gaeng dam khe. Kaganv naina bam khou renew swlou khou. Asei kum RBCC rui na guanlih khang karam khou tloumei tuang hei guanlih pat e tei, aniu tuang ramlum hei guanlih pat e tei thu, Ruangmei tuang ram kaguay hei lat gei la lungcna bam ni tuang ram mak ge. Agay agimei twmei nai bam ni tuang ram mak ge. Khat khat ta lwmsimei twmei nai bam ni tuang ram mak ge. Kakaina rui kasa tei lwmsi ni tuang ram mak ge. Kai gaylou ning ta lwmsi bam ni tuang ram mak ge. Tabui zaeng khou rui lwmsina bammei tuang, aniu kalai makmei zaeng khou rui, internally kalai makmei zaeng khou rui na aniu zauc khou, Ravguangc thei lui ni ni, mbaanv tuang thiak khou lui ni cho twmei aniu challenge daina laalou khou. Ai Ravguangc ta lui ni de twmei hei, Khrista thei ai lui ni de twmei hei aniu kala tu choir guay rui ni lu swanna bam kan e. Ai Khrista thei lui ni de twmei hei aniu sa pat ngam de cho tw tuang e. Practically mei sa pat ngam dai. Mei tuang challenge hei aniu zauclouna sei, aniu tuang panty khou kalaina sei hei transform sw pat di khou twmei guanlihmei tuang lulung hei, kalai duk duk bi lulung khou lungcna, aniu maansei kaguayna khang, khatni aniu chana puna guay khang, kai gaylou nim guay khang hei suaihiam sw di khou twmei hei duina salou nimei tuang the. Sakai saku the kamei ki thu Ravguangc tuang suaihiammei guayna khou naimei sw kali tho twna salou nimei tuang the.